Kalau gua nyerah, kalau gua malu malu. Malu. Iya. Hah? Dia memang asli. Hei, sobat, lu jangan mengungkit masalah abang lu yang telah gua bunuh. Jangan sampai nih gua ngebunuh abang lu, sekarang gua ngebunuh nih adek.